Talabul ilmi yauman, dan barang siapa yang menuntut ilmu seharian penuh, mulai beisukan sampai malam sidin manuntut ilmu seharian penuh. Kita nang tuha ni kada kawa lagi nang kaini maamalakan. Nang kawa maamalakan ngini anak-anak kita yang sekolah di pondok pesantren. Nah, ini kawa maamalakan ngini. Bulik sakulahnya, misalnya nang sakulah apa, sakulah SMP atau sanawiyah, bulik ka rumah kena mangaji duduk wadah paguruan. Nah, kena imbah juhur wadah guru ini, kena imbah magrib wadah guru ini, sampai malam seharian menuntut ilmu. Apa ujar Nabi? Khairum min siyami salasati ashurin, lebih baik daripada mengerjakan puasa sunat salasati ashurin selama 3 bulan berturut-turut. Ganalnya pahala urang nuntut ilmu. Mudahan kita dianugerahi Allah Subhanahu wa Ta'ala keampunan, rahmat yang luas, dan mudah-mudahan amal ibadah yang kita kerjakan diterima dan diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam ini malam Ahad, kita sudah memasuki hari yang kedelapan, hari yang kesembilan, malam yang kesembilan daripada bulan Muharram, bulan yang mulia. Kenapa bulan Muharram dikatakan bulan mulia? Karena ini adalah salah satu daripada bulan yang empat bulannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana amal ibadah dilipat gandakan oleh Allah, dan kita sebagai umatnya, sebagai hambanya, wajib memuliakan bulan Syahrul Hurum, bulannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di bulan ini banyak terjadi peristiwa-peristiwa yang terjadi terhadap para nabi dan para rasul. Sebagian daripada nabi yang mendapatkan gelar ulul azmi, mereka ditimpa musibah yang cukup besar. Mereka diberikan Allah Ta'ala ujian yang cukup besar. Di antaranya, Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima taubat Nabi Adam alaihissalam terjadi pada tanggal 10 Muharram. An Ali karamallahu wajhah, diriwayatkan daripada Sayyidina Ali karamallahu wajhah, yang meriwayatkan Imam Nasai radhiyallahu ta'ala anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Rasulullah, "In kunta shaiman ba'da syahri Ramadana," jikalau kalian shaiman, berpuasa, ba'da syahri Ramadana, sesudah puasa bulan Ramadan, fasumil Muharrama, maka hendaklah berpuasa pada bulan Muharram, puasa sunat. Puasa sunat, kada wajib. Fa innahu, karena maka bahwasanya syahrullah, itu bulan adalah bulannya Allah. Fihi yaumu taballahu ala qaumin, yang mana di dalamnya itu, ujar Nabi, Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima taubat suatu kaum. Allah menerima taubatnya Nabi Adam alaihi salam. Allah mengampuni dosanya Nabi Yunus alaihi salam. Allah keluarkan Nabi Yunus alaihi salam dari telanan ikan nun, ikan yang besar, sehingga Nabi Yunus alaihissalam berada di tiga kegelapan. Pertama, kegelapan waktu malam, kemudian kegelapan beliau berada di dalam ikan paus, ikan nun yang sangat gelap. Beliau beberapa hari di dalam ikan. Kenapa? Sebabnya sidin lari daripada umat sidin. Lari meninggalkan umat, akhirnya Allah menimpakan musibah kepada kekasihnya Nabi Yunus alaihissalam. Lalu beliau di dalam kapal, kapal tadi macit, masinnya kada mau hidup. Jurang nih, mesti ada nang sial di kapal nih. Maka itu diberunding ai, jar nang saikung, nyanu kita beundi aja dah. Tulis ngaran Adul, Imis, Siapa lagi? Misran. Sakalinya Yunus. Baya diambung kaluar Yunus. Nah, jar Yunus yam dah nih. Tiga kali urang manganu hingga Yunus nang kaluar. Napa dah pada timbai buhannya ka laut. Timbai buhannya, maka angin ribut, gelombang ganal, dimakan ulih iwak pian. Nah, yang itu sababnya lari, nyan sadang jua pang umat Nabi Yunus, umat Nabi Yunus ni sadang jua. Kurang labih umat Nabi Nuh jua nang bambandalnya nih. Nah, diterimanya taubat daripada Nabi Yunus alaihissalam, diselamatkan oleh Allah Ta'ala daripada telanan ikan nun, maka sidin terjadi pada tanggal 10 Muharram. Wa yatubu ala akhirin, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima taubat kaum yang lain. Itu kita-kita nih. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, ujar Nabi yang diriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, riwayat Imam Bukhari dan Muslim, sesungguhnya Rasulullah sidin datang ke Madinah. Datang ke Madinah. Lalu Rasulullah sidin batamuan atau memperdapati orang-orang Yahudi sedang berpuasa pada hari Asyura. Lalu Rasulullah batakun kepada mereka, ujar Nabi, "Hari apa ini sehingga kalian berpuasa?" Mereka orang Yahudi menjawab, "Ini adalah hari yang agung, di mana Allah menyelamatkan Nabi Musa beserta kaumnya dan menenggelamkan Fir'aun beserta kaumnya. Oleh karena itu, Nabi Musa juga melakukan puasa karena rasa syukur, maka kami juga berpuasa pada hari ini," ujar buhan Yahudi. Jadi, hari Senin tanggal 10 Muharram, Yahudi, Nasrani juga puasaan. Kita pang, kita sunat jua puasa. Maka Rasulullah bersabda, ujar Nabi menjawab, "Fanahnu ahaqqu wa aula bi Musa minkum." Jikalau demikian, ujar Nabi, maka kami lebih berhak dan lebih layak terhadap Nabi Musa dibandingkan kalian. Kenapa Nabi bersabda seperti itu? Karena dakwah Nabi Musa alaihissalam justru mengajak manusia kepada jalan Allah, untuk mentauhidkan Allah, untuk mengesakan Allah, supaya jangan menyembah-menyembah selain daripada Allah Ta'ala. Maka kami lebih berhak, ujar Nabi, dan lebih layak terhadap Nabi Musa dibandingkan kalian. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam berpuasa pada hari itu dan menyuruh sahabat sidin, para sahabat sidin, supaya berpuasa. Maka puasaan hari itu Nabi dan sahabat Nabi. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau ditanya, sidin ditanya tentang puasa pada hari Asyura 10 Muharram. Nabi menjawab, ujar Nabi, "Yukaffirus sanatal madiyata." Puasa 10 Muharram, ujar Nabi, itu menjadi kifarat, dapat menebus, menghapuskan dosa-dosa tahun yang telah lalu. Dosa tahun tadi diampuni Allah berkat puasa sunnah pada tanggal 10 Muharram. Tapi kita supaya berbeda dengan mereka orang Yahudi dan Nasrani, supaya berbeda dengan mereka orang Yahudi, Nabi menyuruh kita puasa 2 hari bagi nang mampu. Nah, am jah pacangan balaper pulang am. Maka pangantinan isuk hari Ahad. Wadah kami pangantinan ulun saruan ampat hari isuk nih. Han, di napa ini maamalakan nang ini? Kada puasa, makanannya macam-macam, gagaduh, ayam panggang, ada daging, sup, uma nafsu kita ni pian babuka, babuka, babukanya, lapar, lapar, lapar itu nafsu kita. Han, ayu saruan ai kita, mudahan tahan. Basangu kantungan plastik, ujar kawan, napa Pak Haji bakantungan plastik? Puasa batahan, ujar sidin nih. Ayu ha, kada papa. Cuma munnya kawa jangan bapadah puasa pian. Anu, makan di rumah, itu makan di rumah kena babuka puasa. Hari Asyura, urang bahari apa, maulah bubur Asyura. Han. Hari Asyura tuh, bubur kita. Napa? Kumpulakan anak yatim. Bubuhan RT nang tahu anak yatim ni, nang balu berapa ikung, nang yatimnya berapa ikung. Hari itu bagus pian basadakah di hari Asyura nih, karena pahalanya ganal. Sumu tasi'a, puasalah kalian pada hari sambilan, wal asyira, dan hari ke-10, wala tasabbahu bil yahudi, dan jangan kalian menyerupai atau menyamai orang Yahudi. Orang Yahudinya 10 Muharram puasaan jua, jadi kita sunat malaini pada bubuhannya. Buhannya hari 10, kita 9 10. Munnya kawa. Amunnya kada pang, kada papai, kada badusa, kadanya sunat haja pang. Nah, ingatakan jadi kawa puasa, ingat ini adalah rahmat Allah. Jadi kawa manggawi ini kabaikan Allah, bukan kekuatan kita, bukan kabaikan kita. Nang mambukaakan hati kita kawa puasa, Allah Ta'ala jua. Nang maulah kita tahan manahan lapar dan haus, manahan nafsu daripada yang membatalkan ibadah puasa, Allah Ta'ala jua nang maanugrahi pertolongannya lawan kita, bukan kekuatan kita. Hari itu pian disunahakan banar kita puasa. Apa gerang padilahnya puasa di bulan, di 10 Muharram? An Abdillah ibni Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, mudah-mudahan Allah Ta'ala meridai beliau keduanya. Man shoma Asyura, barang siapa yang puasa pada hari 10 Muharram, faka'annama, maka ia seolah-olah shoma sanata, puasa satahunan. Sama puasa satahunan 360 hari nilainya. Dikalikan bulan yang mulia berlipat-lipat ganda. Nang ngalih diamalakan itu pian puasa sunnah. Kenapa? Karena urang kada puasaan, kita puasaan, ini nang ngalih. Apalagi jadi kaum, uma ngalih pian nih. Banyak gawian nih, maampar nih, sajadah, basasapu. Nya ngalih maamalakan sunnah nang puasa sunnah ngini pian. Siapa nang kawa itu nang untung. Tapi nang kita kawa ni jangan jua. Nih buhannya tahulah di kampung ni saurang pang nang kawa puasa, nang bubuhannya ni mana ada nah di hujung kuku ai. Jangan kaitu pian. Jangan nang kaitu kita lah nggih, ampun maaf ulun. Pokoknya di kampung ni, Selinggiran ni, saurang pang dah nang pemuasanya. Napa Sanayan Kamis sidin. Urang 13, 14, 15 sidin pemuasanya. Kena hari Asyura sidin. Maanggap inting lawan nang lain tu jangan tu pian, habis am. Habis nilai ibadah kita. Ulun misalnya nih, merasa lebih baik daripada bubuhan pian, nah rusak am. Itu nang bisa merusak amal ibadah kita. Wa man tasaddaqa fihi kanat kasadaqati sanati. Dan barang siapa yang bersedekah di tanggal 10 Muharram adalah ujar Nabi seperti inya bersedekah satahunan penuh. Sama bersedekah satahunan penuh hari itu. Dan yang lebih menakjubkan lagi, ni amalan sugih. Amalan sugih ujar arwah guru. Ujar arwah guru kami, amalan sugih nang ai ni amalan tahunan, tamu nang mulia datang tiap tahun lawan kita. Apa itu tamu yang mulia? Hari Asyura. Ini kabar gembira bagi ibu-ibu dan kakanakan. Kabar gembira bagi ibu-ibu dan kakanakan. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Riwayat daripada Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang mana hadis ini diriwayatkan oleh Imam Tabrani dan Imam Baihaqi, "Man wasa'a ala iyalihi yauma Asyura." Barang siapa, nah, yang memberikan kemudahan sarana belanja ala iyalihi, terhadap keluarganya atau kepada keluarganya, yauma Asyura, pada hari Asyura. Biasanya bapak-bapak memberi duit lawan bini 50.000, itu hari biasanya. Hari Asyura hantam dua lembar nang habang. Uma himung banar bini Guru Ilmi ni. Alhamdulillah haja bini Guru Ilmi dua lembar nang habang. Biasanya memberi anak hari itu 25.000. Hari Asyura anak julungi 50 atau lebih. Ini nang mana beduit pang bulah, nang kada beduit tu barangan nang apa, kada gula batu kada bari-barii, tapi tabanyak pada biasanya. Hari itu basadakah lawan bini tabanyak, lawan anak tabanyak pada biasanya, lawan kaluarga, nah, basadakah. Hari itu kita sunat apa, menyantuni, lebih sunat menyantuni daripada anak yatim, karena itu hari nang mulia. Nah, menjapai kapala anak yatim, bawa minyak, japai kapala anak yatim, dipusuti, bari pusuti, barii wadai, duit kah. Nah, jangan nang anu pang guru ja, amun nang janda pang boleh pusuti, tu lain pusutnya ngitu, pian kada nikah ngalih urusannya. Paksa bapadah lawan Pak Haji, lawan Pak Haji Hamid tu urusannya ngitu. Jadi ulun ari semalam tuh diilangi oleh Haji Siil, Haji Ismail Pembenihan. Mahapi ulun sidin. Pian ja habis juhur ni ada kah di rumah? Nggih ada ai Pak Haji, jar ulun. Napa tadi habar? Aku ne bilang ja sidin ke rumah. Lah hadangi ai. Urang sugih ne bilang. Ulun ni udah hadangi, kada lawas datang sidin pian. Bawa jintingan. Bawa jintingan, sakalinya dalamnya macam-macam anunya. Bakisah sidin kisah Asyura ngini, kisah bulan Muharram. Sidin sakalinya bailang wadah ulun ni mancarii anak yatim, siapa-siapa guru anak yatim, jar ulun si anu anak yatim, si anu anak yatim, tu nang subarang hanyar maninggal anaknya. Rupanya sidin tadi mancari anak yatim tadi handak babagi duit. Masya Allah, tadulu sidin babagi, mulai semalam dia babagi. Jadi jar sidin kena ulun tanggal 10 Muharram ni guru ai babagi pulang. Jar ulun mudahan sampai wadah ulun nih. Soalnya ulun yatim piatu jua nih. Allahu Akbar. Luar biasa jar ulun Pak Haji ini badahulu sidin maamalakan. Nah, ini amalan sugih pian. Jamin ha pian rejeki setahunan. Apa ujar Nabi? Wasa'allahu ta'ala alaihi fi sanati kulliha. Niscaya Allah akan memberikan kemudahan kepadanya di dalam sepanjang tahun, dijamin rezeki oleh Allah. Ini dari Nabi, pasti pian, kada insya Allah lagi, pasti. Pokoknya bila resep dari Nabi tu pian kadada keraguan. Kadada keraguan, Allah mudahkan rezeki kita karena kita maamalakan suruhan Nabi. Nah, bagus jua kita membubur niat hagan buka puasa. Nang kada puasaan makan hari siang kakanakan, nang halus-halus kumpulakan hari itu. Nah, ada nang manyumbang duit, ada nang manukarakan nang kalakai, ada nang manukar, nang mambari pucuk gumbili. Nya kalu macam-macam bubur Asyura nih, pucuk kangkung, pucuk gumbili, pucuk waluh. Cuma nang tatinggal pucuk masigit lawan pucuk langgar. Salain pada itu pucuk-pucukan, kena pulang ada hayam, ada nang nya bararampah, nyaman jua pian bararampah, hayam, waluh, baluh, kacang. Uma raminya bebinian barunau nya pian. Nang baharaguan nih, ada kita lalakian nih nyaman ja pian sudah kah masak aja. Nah, buhan kita lakian nih handak sudah masak, sakalinya imbah tuntung kadada nang puasanya saikung-ikung. Urang hagan babuka puasa, nah nang kada puasaan julungi kakanakan, jiran tatangga. Tapi inya kada puasa kada apa jua pang, kada badusa jua inya, sunnah. Tapi mudah-mudahan kawa kita manggawi puasa pada hari itu. Ada kisah pian dalam kitab nih. Kisah nang urang memuliakan hari Asyura nih. Diriwayatkan di zaman dahulu ada di Kuta Raya ada seorang hakim. Hakim ini urang sugih. Urang sugih itu banyak bisi harta. Jaka wahini motor lima, kendaraan macam-macam mereknya. Suzuki, Kawasaki, Yamaha, Honda. Tapi di antara nang merek-merek tu nang nyaman, nang paling, nang di antara merek Honda, RX, King, nang paling nyaman ditunggang Kawasaki dan Suzuki. Tu kendaraan nang paling nyaman ditunggang. Takuni apa haji nih? Ulun beisi Honda Shogun mereknya Suzuki. Kawasaki suah beisi jua. Jadi ulun merasakan Honda Shogun, kan Shogun tu tabuat susu. Nah, ibu-ibu ni lalu ke situ ha. Sidin tadi urang sugih, mana hakim, pejabat, tukang apa nih? Tukang memutusakan nang urang nang basalah, urang nang bujur si hakim nih. Lalu ada seorang fakir. Nah, urang fakir ni urang kada tapi baharta. Penghasilan 25.000, pamakan 50, tu fakir ngarannya. Ganal pasak daripada tihang. Kada memadai lawan awak, barang ganal ya to. Nah, pian ka situ tu menaksirakan, ulun kada ka situ lah. Ibu ni budi kaya menguntak tu modelnya. Ganal pasak pada tihang. Si fakir tadi datang lawan si hakim pada hari Asyura 10 Muharram. Si fakir berkata kepada si hakim, "Mudahan pian hakim, mudahan tuan hakim dimuliakan oleh Allah. Ulun adalah seorang fakir. Banyak beisi keluarga, banyak beisi anak." Cuma di sini kan dikisahakan pang janda atau balu kadada pang, cuma banyak bisi anak sih nah. Banyak bisi keluarga. Ulun datang lawan pian handak minta tulung melalui kemuliaan hari ini. Sakiranya barilah ulun 10 karat roti, lima karat daging, dan 2 dirham. Minta 10 buting roti, minta lima potong daging, minta duit 2 dirham. Datang nih lawan nang si hakim tadi. Urangnya beri maras, baju buruk. Ngaran urang fakir. Lalu si hakim tadi manjanjiakan, ujar si hakim, "Datangi kina aku waktu juhur. Datangi kina aku waktu juhur." Lalu imbah itu si fakir tadi datang waktu juhur managih janji. Nah, jadi kita ni bila bajanji lawan urang, ingatakan janji. Anu, Pak Haji lah, ulun nukar ruku dua kaina kamarian duitnya. Ingatakan to, janji kita lawan sidin tuh. Ulun kina lah ni gula ni nang 5 kilo ni kina minggu kaina. Nah, ingatakan tuh minggu kaina. Bila liwat pada minggu pian tahutang. Tahutang janji. Karena ujar Mbah Hajah nang pasangan Rhoma Irama. Siapa ngaran sidin tuh? Nang Nur Halimah. Janji itu hutang harus dipenuhi, janji itu hutang harus ditepati. Kan ujar sidin, ujar Nabi janji itu hutang. Nah, jadi datang waktu zuhur, sakalinya pian apa ujar si hakim? Sakalinya hakim tadi maundur pulang manjanjiakan, ujar hakim, "Datangi aku waktu asar." Han, mulai dah ni si hakim tadi maundur. Imbah itu sabar ai nang miskin nang fakir tadi, karena harapan ganal. Wadai 10 buting, anu daging lima karat, duit 2 dirham. Lalu datang si fakir tadi waktu asar. Sakali datang waktu asar, si hakim kada mambari. Si hakim ingkar janji. Sedikit pun permintaan daripada si fakir tadi kada dikabulakan oleh si hakim. Sehingga si fakir tadi sedih dan kecewa, pergi dengan membawa hati yang luka. Nah, luka hati, anu, harapan ganal, sakalinya kecewalah si fakir tadi. Bulik daripada perjalanan, si fakir itu basulisihan atau berpapasan dengan seorang Nasrani yang beragama Kristen. Yang mana si Kristen ini sedang duduk di depan rumah sidin. Duduk di depan pintu, lalu si fakir tadi berkata kepada orang Nasrani, ujar si fakir, "Melalui kemuliaan hari ini, berilah ulun sesuatu." Lalu si Nasrani tadi baucap, ujar si Nasrani batakun, "Hari apa gerang hari ini?" Lalu dijawablah oleh si fakir, "Hari ini hari Asyura, 10 Muharram, hari yang agung, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima taubatnya Nabi Adam alaihissalam." Yang mana Nabi Adam ratusan tahun memohon kepada Allah, tidak diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkecuali ketika beliau memohon keampunan kepada Allah melalui wasilah baginda Nabi Muhammad, baru diampuni taubat Nabi, diterima taubat Nabi Adam, dan itu terjadi pada tanggal 10 Muharram. Makanya bulan ini disebut dengan bulan istighfar, bulannya taubat. Kemudian ujar si fakir, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelamatkan Nabiullah Ibrahim alaihissalam dari kobaran api Raja Namrud, raja yang kafir. Dibakar Nabi Ibrahim. Mudahan kena waktu nang lain kita membaca manakib Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dibakar pada waktu itu, tapi dengan kekuasaan Allah, dengan mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi Ibrahim, ketika Nabi Ibrahim dibuat dalam ketapel raksasa, pelurunya Nabi Ibrahim ditarik oleh bubuhan orang kafir, rabanglah Nabi Ibrahim, langsung tabuat dalam kobaran api yang besar. Apa yang terjadi? Allah perintahkan kepada api, "Qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Allah perintahkan kepada api supaya dingin, supaya jangan membakar batang tubuh Nabi Ibrahim. Akhirnya Nabi Ibrahim malah kedinginan di dalam api. Kenapa? Karena Nabi Ibrahim, sidin, di batang tubuh sidin mengandung nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan sebab nur Nabi tadi, Allah selamatkan Nabi Ibrahim alaihissalam. Itu terjadi. Nabi Nuh selamat dari ikan nun tanggal 10 Muharram. Kemudian lagi dikawinkan Nabiullah Yusuf alaihissalam dengan Siti Julaikha, terjadi pada tanggal 10 Muharram. Banyak kejadian yang terjadi pada tanggal 10 Muharram. Itu di antara dikisahkan oleh si fakir tadi. Nah, kutika nang si Nasrani tadi mendengar jawaban si fakir, maka si Nasrani tadi pian, ujar orang Nasrani, "Ayo, pian handak napa nang pian parlu? Pian sambat haja kabutuhan pian." Arti kabutuhan tu kaparluan. Kan kabutuhan tu bahasa Indonesia. Anu, saling butuh membutuhkan, ya. Kan ada kaya kita katakannya, kakanakan tahu. Urang Jawa babagi cangkul. Urang Jawa lawan urang Banjar. Ujar urang Jawa, pipilnya urang Jawa. Kumpulakan ai, kumpulakan urang Banjar, urang Jawa. Saudara-saudara sekalian yang berbahagia, hari ini kami mengumpulkan bapak-bapak di sini, di kantor desa ini, karena kami akan memberikan kepada bapak-bapak suatu hadiah. Saya mau bertanya kepada orang Banjar, "Bapak butuh cangkul ya?" jar. Ujar orang Banjar, "Kami tidak butuh cangkul," jar. "Kami tidak anu." "Bapak butuh pacul ya?" jar. "Tidak," jar, "kami kada butuh pacul," jar. Orang Banjar kada mangarti, dikira butuh pacul tu nang dalam salawar pacul. Bapak butuh pacul ya apa aja? Bapak-bapak butuh pacul? Kada, jar urang Banjar. Kami kada butuh pacul, Pak ai, jar. Pian jangan macam-macam, jar. Sarik ai urang Banjar nih. Ditakuni urang Jawa, ujar nang anu, ujar PPL-nya, "Bapak-bapak bagaimana, Pak? Bapak butuh pacul?" "Ya, kami sangat mengharapkan butuh pacul, Pak ai," jar. 2 hari babagi cangkul pian PPL tadi. Urang Banjar saikung kada dapat cangkul. Datang nang jagau sarik, "Pak," jar, "kenapa pian ni, jar, pilih kasih? Pian ni kenapa pilih kasih? Bubuhan Jawa dibari cangkul, kami buhan Banjar kenapa kada dibari cangkul?" Ujar urang PPL, "Masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Sabar, Pak, sabar, Pak. Semalam kan Bapak sudah kami kumpul di kantor desa. Saya kan sudah bilang sama Bapak, Bapak butuh cangkul. Ternyata jawaban Bapak tidak butuh pacul, tidak butuh pacul. Bapak kan kalau saya tawari butuh pacul, ternyata, oh, kami ni, Pak ai, urang Banjar kada tahu pacul tu pada nang cangkul. Kami kira butuh nang basalawar ni nang pacul." Han, tu pian. Nya gara-gara kada mangarti. "Ayu sambat pian apa kaparluan," ujar nang urang Nasrani. "Sambati nang apa?" "Nah, ulun ni minta 10 karat roti, 5 karat daging, 2 dirham." Ujar urang Nasrani ni manjawab, "Aku bari ikam 10 bakul gandum." Ya Allah, 10 bakul gandum, Bu ai. Maminta 10 buting ruti, sakalinya mambari nang si Nasrani tadi 10 bakul gandum. Ayo, urang nang hakim tadi sugih, tapi ingkin berejut. Sajempal pirut kada mambarii. Han, cakanya tu dibarii barang ai, nah, urang minta-minta tu 1000 kah, 2000 kah. Han, ini bilang lus lalu. Sakalinya urang Nasrani tadi alahan mambari sidin 10 bakul. Han, 10 bakul gandum, 100 buting daging, 100 potong daging, dan 20 dirham. Saraya si hakim, si apa, anu, si Nasrani tadi baucap, "Ini nah untuk sampiyan dan untuk kaluarga pian, untuk satiap bulan dan untuk saumur hidup pian ulun jamin." Ya Allah. Nang si pakir tadi kada tahu pada nang mambari ni urang Nasrani, kada tahu. Imbah itu, "Sebagai penghormatanku," ujar urang Nasrani, "pada hari ini hari Asyura." Kamudian si pakir tadi bulik pian dengan hati yang gembira, hibak bawaan bilang nang maruut di awak. Nah, 10 bakul. Pian bawa bakul kalo, jar nang urang kamatian, bawa bakul isinya gula, teh, apalagi uyah, piksin, apalagi nih, asam kamal, bawang saraba sadikit, lumbuk. Hagan apa? Hagan urang makan mega hari. Ha, tu mahimungi nang anu, artinya mahimungi kaluarga nang dapat musibah, ngarannya takziah, takziah, basadakah. Nah, himung pian nang pakir tadi. Kutika tiba tangah malam, si hakim tadi mangantuk, taguring. Maklum urang-urang sugih, urang pajabat sibuk siang, malam kauyuhan. Ni kada mangganang lagi lawan janji lawan si pakir tadi. Guring, mangaruh pian guring. Nya guring urang baduit lawan guring nang kada baduit lain pian. Bunyi. Duit, ya. Nda tahu. Guringnya mangaruh. Lalu nang si hakim tadi tamimpi sakalinya. Apa mimpi sidin? Mandangar suara, ujar suara, "Angkatlah kepala engkau." Lalu si hakim tadi maangkat kapala sidin. Tiba-tiba si hakim tadi malihat gedung istana yang dibangun daripada amas, sedangkan batu batanya terbuat daripada perak. Kemudian ada lagi sebuah gedung yang dibangun daripada permata yakut yang merah. Bagian luarnya dapat dilihat daripada bagian dalam, tambus pandang mulai dalam kaluar kalihatan. Dua buah gedung, yang satu bangunannya daripada emas, yang satu terbikin daripada batu permata yakut yang merah. Lalu pian si hakim tadi baucap, batakun, "Dua buah gedung ini apa?" ujar si hakim. Lalu ujar suara manjelasakan, "Sabujurannya Ujar suara, kedua gedung ini dapat menjadi milik engkau sekiranya engkau memenuhi keperluan si fakir. Tetapi kutika engkau menolaknya, kada memberinya, kada mengabulakan hajatnya, maka kini keduanya menjadi milik si pulan yang beragama Nasrani, yang beragama Kristen. Uma, si hakim pian mendangar suara tadi. Lalu si hakim tabangun dengan terangah-angah, kaya urang lapah bahinak mahungal, kaya urang bamimpi disasahi buhaya, bangun mahungal. Ah, mahungal napa jar nang bini, sasahi buhaya umanya ai. Ah, munnya kawa bilanya tamimpi nang kada baik, sunat baludah ka sebelah kiri. Bila masih jua bamimpi nang kaitu, pindah ka guringan. Balik bantal. Nah, itu anunya. Sunat baludah ke sebelah kiri. Dan jangan mangisahakan mimpi nang kada baik lawan bini. Baranai haja, rasakan surang ja. Napa jar nang bini, anu, abahnya mahungal. Anu, umanya ai, aku disasahi balu. Sakalinya balunya nini. Nini tuha aja ngapungi. Mahungal sidin bukah. Cuma tapih di tempat sidin menarik. Mahungal bangun. Nah, itu jangan usah dikisahkan nang itu. Lalu pian si hakim tadi bangun, imbah itu baisukan, baya tatarawan si hakim tadi berangkat menjumpai, menemui si urang Nasrani tadi. Lalu batamuan dan si hakim tadi berkata, ujar urang, si hakim, amal kebaikan apa yang telah pian kerjakan, yang engkau kerjakan semalam? Lalu ujar urang Nasrani menjawab, kanapa garang pian betakun nang kaya itu? Pian ni jadi betakun nang kaya itu, kanapa garang? Ujar urang Nasrani. Ujar si hakim mengisahkan lawan si Nasrani, aku jar sidin malam tadi tamimpi melihat dua buah gedung. Nang satu bangunannya daripada emas, nang satu daripada yakut tambus pandang. Ujar si hakim, anu, jual haja nah amal ikam samalam tu, kutukari dengan 1000 dirham, jual lawan aku. Nang ikam basadakah samalam tu aku nukarinya 1000 dirham. Urang Nasrani tadi mandangar kisah daripada si hakim lalu berkata, ujar Nasrani, wahai hakim, semua yang dikabulkan itu tentu larang, tentu mahal harganya. Aku kada akan menjual walaupun dengan harta seisi bumi. Pokoknya harta seisi bumi aku kada menjual. Di bawah bumi ada emas, ada perak, ada batu bara, ada batu bala, macam-macam sebagainya. Kada kujual. Apakah engkau juga akan berbuat kikir terhadap aku berkaitan dengan dua gedung itu? Ujar si Nasrani. Si hakim berkata, ujar si hakim, ikam, wahai Nasrani, bukan orang Islam. Aku ni orang Islam, ikam bukan orang Islam. Itu ampunnya orang Islam, ikam orang Nasrani. Seketika itu jua si Nasrani tadi pian mamacul ikat pinggang. Ya kan buhan anu tu baikat pinggang, buhan nang dangsanak kita nang buhan subalah nih. Baikat pinggang. Imbah dipacul sidin ikat pinggang tadi, lalu baucap ai di hadapan nang si hakim tadi. Apa ujar nang si Nasrani? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Dan aku bersaksi bahwasanya Muhammad adalah pesuruh Allah. Wa anna dinahu huwa haqqun. Dan bahwasanya agama Muhammad agama yang benar. Ujar si Nasrani, masuk Islam pian. Tapakalah luar biasa si hakim tadi, panyasalan yang luar biasa karena hadiah Allah Ta'ala luar biasa pian yang Allah berikan kepada orang yang memuliakan 10 Muharram hari Asyura. Ulun minta doa lawan pian sabarataan, mudah-mudahan ulun kawa maamalakan, pian jua mintu kawa maamalakan, mudah-mudahan kita panjang umur, sihat wal afiat, diluaskan rezeki yang banyak dan penuh berkah, dan dikabulkan segala hajat kebaikan, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala mudahkan kita untuk melaksanakan ibadah haji maupun ibadah umrah. Amin amin ya rabbal alamin. Lebih kurangnya ulun banyak minta ampun, minta halal, minta ridha. Dan minggu nang akan datang, insya Allah kita membaca manakib Ummahatul Mukminin Sayyidah Khadijatul Kubra. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.